10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Plesalci poklon, leva roka v levo, plesalka v vratu, dva oba. Veriga plesalk. Veriga plesalk. Vsi poklon. Vrtiva oba. Angliška veriga. Plesalci poklon, leva v levo zasučijo, vrtiva oba. Veriga plesalk. Veriga plesalk. Vsi poklon. Vrtiva oba. Bravo, odlično, vzorno odplesano. Na vrsti je druga slika etek, kjer grejo prvi sredino, prvi desno. Plesalci poklon. Prvi sredino. 1, 2, 3 poklon. 1, 2, desno greš. Menjava. Desno. Drugi veselo ploskajo. Menjava. Vrtiva oba. In drugi v sredino. 1, 2, 3 poklon. Prvi ploskajo. Gledalci se priključijo v ploskanju. Menjava. Desno greš, pozdraviš soseda. Menjava. Vrtiva oba. Plesalci poklon. Prvi pari. 1, 2, 3 poklon. Adijo, greš na drugo stran. In trojke. Z ramo brani ravna vrsta. Če vidite. Drugi pari. Adijo. In trojke. Z nasmiški. Četverice. Počakaš.
zraven ti, leva, dva, tri, poklon. Angliška veriga. Odlično! Na vrsti je zadnja figura, finale. Plesalke poklon. Vrsta naprej. Poklon in ploskač. Plesalke. Fanti, jih spodbujamo. Leva roka. Vrtiljak. Vrste naprej. Poklon in ploskač. In gremo, bate. Druga. Vrtiljak. Še hitreje, gremo, vrste. Bravo in čestitamo vsem maturantom, ki so se zdaj v preteklih minutah zavrteli na tejle Quadrille European Dance Festival 2016. Skupno bi jih naj plesalo okoli 30.000 in po 60 lokacijah v 6 državah. Čestitamo vsem in upajmo, da je padel Guinnessov rekord.